Hello, ka sopite ho, thusim thah khat ngai kit din nabonchauvin Malam Hinkho channel a kahin lem kit uve. Tunia isei diu thusim hi thusim lamdang jep, hichu Sollengpa thi dan thusim ahi. Hiche thusim ngaisang umna chu, eiho nam sunga dinga jong kitilkhouna thei tah hichu, nam lamkai, houlhacha lamkai, chule adang ipi pen a hihen, lamkai len hihen, lamkai neo hijong leu hen, panmun kicheh tah le idinmun diu kicheh tah, ikihetdoh kit theinau thusim mantam tah ahi. Thusim ana ngai tau hite. Israel lengpa Saul alen chan laijin Philistine ten Israel te dounan gal ahin bol tauvin ahile, gal kisat chu anasa lheh jeng tan. Gilboa a molsanga Philistine ten Israel te tamtah ahin that tauvin ahile, Israel te chun gal alel diu amudoh phat uvin, Saul lengpa le achapate chule athimoh chengse chu ajam tauvin ahi. Ahinlah Philistine ten ajam ho ahin delphah uvin, amanun Saul chapate thum, Jonathan, Abinadab chule Malchishua jong athat tauve. Chule Saul lengpa panmun kimvel a jong akihahsat lheh jengun ahile, melmate thalchangin Saul chu ahin kapkhan, hichun Saul chu melsetah in akitongkha tan ahi. Hiche phat chun Saul in agalvonbopa jah a chun, nachemjam satdoh inlang neisunlih jengin, achuti louva ahile hiche cheptan lou mite khun hung uva kichepna einei uva, eimoh sutlih diu ahi, ati. Ahinlah agalvonbopan hitia apupa bol ding chu angampon ahi. Ajeh chu chutia bol ding chu agel le akicha behseh jengin ahi. Hiche phat chun Saul in achemjam asatdoh in amuhim chu a-oppha jeng le athitan ahi. Chuin agalvonpu gollhangpan Saul thi amu phatnin aman jong achemjam akibalutnin Saul toh athitha tan ahi. Chuin gal langkhat phaichama cheng Israel mite le Jordan vadung gal langa chengten galmuna konin Israel sepaite ajamgam tauvin Saul le achapate jong athi tauve ti amudoh phat uvin, akhopi jouseu adalhauvin ajamgam tauve. Hichun Philistine te ahung uvin khopi ho jouse alo tauve. Galpi ni ajing nikhoa Philistine ten thilong ho ahung kholtoh uleh Gilboa molsanga Saul le achapate thum long chu amudoh tauve. Hichun amahon Saul lu atanun agalvon ahohlha tauvin ahi. Chuin Saul galmanchah ho chu apathen u Astareth houin a akhaijun, along u chu Bethshan khopi pala akhenbeh tauve. Philistine ten Saul abolnau hi Gilead gamsung Jabesh khomiten ajah phatnun, mihang galhat chungnung ho akipanun, jankhovah ahelin Bethshan khoa acheuvin, khopi pala Saul le achapate long ho chu alalhah uvin, Jabesh kho geija ahin polutnun, hikoma chun meijin ahalvom tauvin ahi. 1 Samuel bung 31 chang 13 a kimu bangin, chuin agu achang jouseu achomkhom kit uvin, Jabesh khoa tamarisk thingphung noija avuijun, ni sagi sungin an angol uvin, Saul le achapate chu Israel ten apul adoh uvin ahi. Saul lengpa thi dan gahet be thei chu ahile, 1 Samuel bung 31 chang 4 na a chun, Saul chun achemjam akibalutnin athitai tin akisunin ahi. Chubana 2 Samuel bung 1 sunga kimu chu ivet le, David chu Ziklag khoa um laijin chang 2 na, ajingin Saul galmuna konin gollhang khat ahungin ama chu aponsil jouse tel jengjung, alujanga leivui nat dehduh pumin David heng ahin jonin, jabolnan tol lah abohkhumin akuntan ahi. Hichun David in, hoija hung kon nahim tia adoh le, aman, Israel te ngahmuna kon hung jamdoh kahi. Galmiten Israel te tamtah athatnun, Saul le achapa Jonathan jong athat tauve, ati. Chuin David in mipa jah a chun, Saul le Jonathan thi chu iti nahet chet mongmong ham tin adongtan ahile, 2 Samuel bung 1 chang 6 apat chang 10 a kimu chu, gollhangpan Gilboa molsang kahin jot khan, Saul achemjam hema akibalut kamun, chule melmate kangtalai ho le sakol sepaiten ahin naitel tul tauve. Hichun Saul in eihin mudoh in eikouvin, koi kahi eidongin ken jong Amalek mi kahi kaseipeh tai. Hichun Saul in, neihung that loijin, melse tah a machanga thi ding kon kahitai, ati. Ken jong kavet le, alhuhlhuh le thi jeng ding ahi kahet jeh in, kanaiphei jin kathat tai. Chuin alel lukhuh le aban tomna kahin sut lhan, hiche hi nahenga kahin choi ahi kapu, ati. Hichea Saul thi dan kimu bang hi ahile, First Samuel bung 31na chun, Saul in achemjam hem chu aop pha jengin athi tai akitin, Second Samuel a kimu bang chu ahi ahile, Saul chun achemjam hem akibalutna chu thilou lai ahin, Amalek mipa hin Saul lengpa hi atha ahi ti hi kichen tah in akimun ahi. Saul lengpa a kona kitilkhouna thei chu ahile, Saul lengpa hi leng khat hija, aleng inpi a noptah a kichol a, amite le asepaite chu galmun a asol thei chu ahi. Ahinlah aman aleng loupina le aletna ho velouva, amite gal lamkaija thi chan geiya apan dan hi ivet le, lamkai dihtah le amite ngailu mongmong, kiletsah hoitho bollou leng khat ahi ti mudoh thei ahi. Hiche banga chu eiho nam sunga jong lamkai aneo hihen, alen hijongleu hen, lamkai hina dihtah imudoh theina diuva hiche thusim hi ihin sei u ahin, thusim aban kit tengle ana kimuto kit tau hite.